Hais zoo lug es zoo lug tim lug li no, tuaj muab koj yawm dleej laus ne yawm dleej laus, ces zoo lug tsi txawm teem ne yawm dleej laus. Ces koj yawm dleej laus koj yuav too txheem too hli tuaj qhov zog, nyij tsi tsam tsi kwv ntxhub es dlim cawv ntsaj no, nyij qoob loo qoob tsaab tuaj paab peb tug xyov cuag ntaab dlaaj coj rov lug ntaab qhuab kua. Nyij yuav zoo lug tsi txawm teem es muaj ua koj tsaug yawm dleej laus ne yawm dleej laus, ces nub qeej coj nreeg kwv ntsis es ces dlim hlwb tau. Yog tag lub teb chaws taam yeej ces dlim hlwb tau lawm nam moog ib ceg ho zoo li ntsuab tau nam moog ib ntsug ces, yog peb tug xyov cuag txawv ua neej no ces peb li ncu qhov ntsoov koj yawm dleej laus ib puas txam ntseeg txam ntsis seeb lawm ntuj kub ne yawm dleej laus ne yawm dleej laus, ces nub qeej coj nreeg kwv ntsis ho yog lub teb chaws taam yeej ces zoo li ntsuab tau nam moog ib ntsug ho dlim li nrwg tau nam moog ib ceg no ces peb tug xyov cuag nyij txawm ua neej no ces peb li ncu qhov ntsoov koj yawm dleej laus ib puas txam ntsis seeb ntuj kub ho txam ntsis no ne yawm dleej laus ne yawm dleej laus, has tsuag koj yawm dleej laus ho yog nub qeej coj nreeg kwv ntsis ho twb teb chaws tsi thaam yeej ces dlim hlwb tsi tau ua ib ceg ho zoo ntsuab tsi tau nam ib ntsug. Ces yog peb tug xyov cuag tsi txawm ua neej ces ntshe peb yuav noj qeej koj yawm dleej laus ib puas txam ntseeg txam ntsis seeb lawm ntuj kub ne yawm dleej laus, ces nub qeej coj nreeg qhov ntsis ho yog zoo ntsuab tsi tau nam ib ntsug dlim hlwb tsi tau ua nam ib ceg. Es yog peb tug xyov cuag tsi txawm ua neej no ces ntshe peb yuav tsi ncu koj yawm dleej laus ib puas txam ntseeg txam ntsis los koj yawm dleej laus xov teb xeeb lug ncig es rov txug ntsis chim ne. Yawm dleej laus ne yawm dleej laus na. Tag nrho no, tag li.